Bismillahir Rohmanir Rohim. Rohingya duniyar ze hono kunar maze asó, añára abasín funor beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí onora beggún bála asó, Allattú dua yó gorír, Allaye onora beggúnore bála rakók. Fuñre fuñre acá rakí, añár hotár ahéri foijjonto funiyére faida goríballa buliyére kucíc goríba. New Year aziya cúru óiye, íbar munasabotor maze ekkán zoruri attention buli buziyére yían loi onorar cámne añí házir óiyi. Zomana hoóde íba, time hoóde íba beca beci boro jinis. Yían óilde ki nizor life or zindigir ekkán hissá. Time yían nizor hissá, ín zettómma furai zaibói, nizor zindigi yó furai zaibói. Zetúrin foijjonto time íba asé, niyác íba asé, etúrin foijjonto tuñí duniyar maze baki asó. Time íba endilla hoilé bála, yían óilde ki tuáñr zindigi. Beci zoruri de time hoóde íba. Allah taalaye zaga zaga beci zoruri hotá ókkol buzáibar cómot maze zomanar kosom hái háiyére manúic ókkolore hotá buzái de asé. Beci zoruri de time íba tolla buliyére maincólla. Añí hoggúa mesal di, Allah taala hoóde ki, "Wal asr, innal insana lafi khusr." Hoóde añí zomanar kosom hái hoór, en hoiyére hotá ókkol cúru goijjé. Endilla, "Wadduha wal laili idha saja." Zomanar kosom háiyére hoór, en hoiyére hotáre cúru goijjé. Endilla, "Wal fajri wa layalin ashr." Zomanar kosom hái hoór buli hoiyére hotáre cúru goijjé. Endilla duwa tinno no, beca beci ayat ókkol Kuran Córifor maze asé, zeçé Allaye zomanar kosom háiyére beci beci zoruri hotá ókkolore buzáiballa buli manúicore kucíc goijjé. Zomana íba eto boro jinis. Toi zomana íba tuñí añí becar hom beggúne zindigi gorí zaidde. Kiyóttu aziya 10 bosór óiye, kiyóttu 20 bosór, kiyóttu 40, 50, 60, 70 bosór. Ze zeddúr faiyé eddúr zindigi yían añára gorí giyí. Time íba zudi giyé goi de time íba zudi añára nizolla kissú faida gorí faijjí de óile, otóba nizor famililla kissú faida gorí faijjí de óile, otóba nizor koumolla kissú faida gorí faijjí de óile, asóle yían beci boro right, añárattu kúci gorón sa. Kiyólla beci boro boro ham ókkol añára gorí faijjí, etolla buliyére añárattu kúci gorón sa. Endilla duniyar hár ummot ókkole time e time e ze honó munasabot aiyók, noya bosór cúru hoó, endilla Id hoó, oinno oinno time hoó, ze honó time aiyók, ítara nizor nizor mazi zobanar, giyé de zobanar maze goijjé de bála bála ham ókkolore deháiballa kucíc goré, kúci goré ín loiyére. Yar baade boro boro light ókkol zolai zolaiyére building or matár maze en goríyére kúci dehá. Tará asól ma kúci gorónor hók asé taráttu. Kiyólla tará beci ham ókkol tarár ummotolla buli gorí giyé, etolla buliyére tará ei time ínor maze beca beci kúci goré. Lekin bái ókkol, añárattu kena goríyére hísab kitabor doftor loiyére boiyón sa. Kiyólla buli hoilé, aziya 2024 e giyé goi, noya bosór goillé, aziya tarík. Añára Rohingya koum decór bútore así de ín IDP camp ot, decór baáre así de eçe beci bák refugee camp ot. Ar kissú manúic giya labour buli hoiyére kissú Arob decór maze asé, ín honó thíkana nái, no refugee ói faijjé, no IDP camp ot zai faijjé, ei obostár maze asé. Ar kissú Europe, America, Australia, Canada eilla zaga ókkolor maze foóñiccé goi de, ín kissú ekkana ekkana duniyabi hísabe nizor right tán faiyé buli tobut buza za. Añárar obosta baçir ma hoitó gile añára beggún refugee. Refugee hoóde háre? Refugee mani nizor decór maze nizor janor malor hótara óiye, toi yíanottu bañsibálla buliyére dái ar zagar maze zaiyére fana loiye. Yíanore hoóde refugee. Endilla refugee ón honó honíkkar ektiyaror bútoror jinis no. Mojburan refugee ówa foijjé dé. Refugee ónnan honó aib no. Lekin refugee ói baade ze faidagun gorá fore, hammún gorá foré, íin nogorónnan aib. Añára beggúnor kuduwot, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, íba yó rifuji accíl. Fúnile tuáñra taajjub goríba. Háli íba ekela no, yar age boro boro nobi ókkol, ambiya ókkol rifuji óiye. Nobir boro boro sáhaba ekram ókkol rifuji óiye. Añí fokot tuáñrare nobi kerim sallallahu alaihi wasallam rifuji óiye de yíanorttú hokkán jinis note goríballa onorar sámne kucíc gorí. Nobi kerim sallallahu alaihi wasallamore Mokka Corifor maidde haçi felaiballa buliyóre plan gorí, ratiya 8:30 ottu gíra diyére engoriyóre ratiya guli mari felaiballa plan goijjé. Allaye íbare hóbor diyé, plan íbare cíkai diyé, hondilla gorí nile zaibo. Íñottu jan bañsaiyére Mokka Corifottú Modina Corif zai foóñiccé goi. Rifuji ói giyói. Lekin Mokkattú Modina zaibar cómot rastat engori asmanor uzu holla tuli tuli, siya suk tuli tuli hámica saát tákito. Nizor nage héça dec kengori añí felai zairgói. En ken ducmone añáre nage héça decóttu nilai di faredde yá. Añí ei dec yíanor moidde, añár nage héça dec yíanor moidde abar kengori ai faijjum de. Ei sinta loiyére asmanor uzu sai tákito. Gono gono asmanor uzu sa baade, añáre uñth loiyére solai za. Engori gorí, engori gorí Modina foóñicce. Toi Allah taala Kuran Corifor maze hoór, "قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها." Hóde añí, tui asmanor uzu, ó nobi, tui asmanor uzu héyal gorí gorí soódde añí tháar fai. Dilor maze ki guzor beggún añí hoi fari. Añí incállah aste aste beggún bebosta gorí dim. Allaye nobire yián itminan diye. Nobi zettót maze Modina Corif ai foóñicce goi, nobi ek sekene no zira. Uzu 8 bosór foijjonto non stop ham goijjé. Zedin giyé edinottú cúru gorí ere 8 bosór foijjonto fokot ki goijjé de? Toiyari goijjé de. Hoóñtte Mokka yíanore azad goijjúm, Mokka yíanor maze abar cánti keéngorí ainnúm, ummote keéngorí Mokkar maze cánti babe abar zindigi gorí faribóu, yíanor ferecanit, yíanolla buli ere plan, yíanolla ham, iín gorár maze 8 bosór zindigi háraiyé Modina Corifot. 8 bosóror bútore ki plan goijjé, ki ki ham goijjé, bicí. Añí hoó beggún hoi fari no faijjum. Duiyan tinnan hotá añí onoráre highlight goríbolla kucíc gorír. Ek lombor ham ki goijjé hoit faro né? Modina Corifot aiyóre ekkán community center banaiyé. Ek lomborot. Community center yían aziya tuáñra ziyán Mosjide Nobowi buli hoiyóre dekór, Herom Corif buli hoi dekór, yían asólor maze Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame community center banaiyé de. Hijrot gorí, refugee óiyore Mokkattú ziín aigiyói, íinoré loi boiyóre mocuwara gorí fare fon, íinoré taalim di fare fon, kodom strong gorí fare fon, hár kisimma zorurot ókkol, abar Mokka zaibálla fura gorí fare fon, endilla ekkán community center banaiyé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam. Ek lomboror maze ham yían goijjé. Dui lomboror maze arekkán ki goijjé hoilé, Mokkattú ze manúic ókkol aiccé, Modinar maze ze manúic age óite asé, tarár afosor maze ekkán íngsa íngsi óibo buliyóre, ezzonore ezzone bála bura hoóibo buliyóre, íin tin no táke fon, beggúnore ki banai diyé? Bái bái. Yían dusára ham yían goijjé de Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame. Endilla gorí Modinar musolman edde Mokkar musolman ín beggúnore bái banai diyé de, bolke ekzone arekzonolla thiañ fucá báñgi diyé, nizottú gór asé de duiyán táile ekkán de félai diyé Mokkattú aiccé de ítarare. Bolke ze tará niki biya cádi bec goijjíl de asíl, ítara kissú bouwaindóre sári di félaiye, ekala ekala fuain ókkol ziín Mokkattú hijrot gorí Modina aigiyé tarare biya gorai diyé. Endilla ekkán, historyr maze refugee ókkolore modot goré de, endilla ekkán halot Modinar maze ói aiccé. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame musolman ókkolor afosor maze ektelaf no tákibálla bái bái banai diyé. Dui lombor ham. Tin lombor ham ki goijjé hoilé, ei musolman baade Modinar maze Yohudi accíl, ítar ar endilla mucrekin ókkol asíl, ítara beggúnolla ekkán endilla agreement goijjé dé, ettefak goijjé dé, beggúnor afosor maze relationship bála táibolla buliyére. Afosot ezzon loi ezzon larái diya di no fon, community maze cánti táke fon, peace táke fon, endilla ekkán agreement goijjé Yuhudi ókkol asíl de ítaralló, muchrikín asíl de ítaralló, baade eçe asé de musolman inilló. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam in lekíyére sign goríyére, honikka yar larái tarái gorí no fare fon, endilla ekkán peaceful society ziyót giyé yían maze banaiyé. Ín beggún ki saáiyo kéyal goijjó, toiyari goródde Mokka zaibálla buli abar. Yar baade, ín gorónor baade Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam zente dehér de ki, afosor maze community re, somajore strong óiye ek hísabe. Yar baade ki goijjé? Mosjidor maze university kúli félaiye. Fottí din talim, education diya cúru gorí diye maincóre. Kissúre education der, ar kissúre oinno jinisor training der. Ei obostár maze Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame fura sahabaye keram ókkolor bútore kissú kissú cíkaiyé ítarare oinno oinno zagat di feçar, e tura za, aró kissú manúicore cíkai boi. Education aró ekka beci ók. Education, education. Ín diyat asíl, manúicore short course ókkol diyat asíl, baade manúicore bana cúru gorí diye. Manúic banon, yían óilde ki nobir foila nomboror demagor kéyal. Manúic keéngorí banaiyum añára? Noóile Mokka abar zonor, Mokka yíanore azad gorónor honó rasta nái. Ei manúic banaibálla buliyére Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame cúru goijjé. Yar baade plan arekkán ki goijjé? Modina Corifor maze ei somot bazar, economic zedún program ókkol asíl, ér bútore ek lombor bazar, bazar ín Yuhudi ókkolor átor maze accíl. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame endilla ekkán plan goijjé, Yuhudi ókkolor bazar ziín asé, yíanor dhákottu goríyére ar zagar maze arekkán bazar banaiyé. Yuhudi ókkole maincóre fuicá gorí dito faijjé zoruri. Ín musolman ókkole fosón no goré. Toi musolman ókkole ki goijjé ela? Musolmane bazar kúille de, éçe osta osta beca cúru goijjé, maincóttu dukkót foillé fuicá lagilé ítarare cúk sára fuicá diya cúru goijjé, en goitté goitté Modina Corifor economic ziín asé, ín beggún musolmanor átot giyói. Kéyal goró. Tóile education, yar baade economic musolmanor átor maze giyói. Modinar Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame nizor maincór átor maze gorí félaiye. Ín zettór maze gorá ói giyói, 8 bosór goijjé nobi endilla ham ín. Dehá zadde fura Modinar maze musolman beggún ki ói giyói? Ready. Talimot fúlali yó fakka ói giyói. Honó jinisor maze training diyé de no fakka ói giyói. Fuicá gorí yó tarár átot ai giyói. Ziyán hoó yían buzér, zikká zaito hoó ikká zar. Afosor maze hoijja fosad nái. Endilla zettór maze community banai félaiye, 8 bosór baade abar faisala loi de ki hoó de solo. Solo Mokka. Mokka abar goli, Mokka yíanore azad gorí, manúicore abar peaceful life, cántir zindigi abar banai di. Añí yáttu bec no hoir. Ibá óilde ki tuáñra añára beggúnor kudua, role model. Íbattú ziín cíkkum ín duniyai yó ahérato. Toi bái ókkol, añáráttu giyé goi de thaim yíanor uore afsús gorón sa, ze zeddúr zindigi bec háçaiyé, ítattú ettór boro afsús gorón sa. Lekin future olla buli añí hokkán recommendation otóba wosiyot añí di, ér bútore thaimore, thaimottú faida goríbolla fokot. New Year, year or maze zen maincé thaimottú faida gorí fare. Ek lombor óilde ki bái ókkol, tuáñra ziín Europe, America uikká uikká foóñiccó goi, azadi asé de dec ókkolot foóñiccó goi, tuáñra ze ziyót asó yían maze nizor fuain sain dóre loi, fottí haftar maze uggúa uggúa ki bano, uggúa uggúa gónda fuain sain loiyóre haço. Éçe nizor decór Arkanor hotá hoó, maa bóinore zulúm goijjé de hotá ín hoó, baade ín loi wapes keéngorí zai faribó hoódde, ínor ekkán forani tarár bútore golai do. Fottí haftar maze uggúa uggúa gónda góror maze class ibá cúru gorí do. Ek lomboror maze añár wosiyot yían. Dui lomboror maze bái ain tuáñra ze ziyót asó yían maze fuain sain dóre fonná foró, ar nize Fucá gorí bec gorí hamaiyóre ekkána goríyore mozbut óibolla kucíc goró. Zeto fucá bec hamai faró, iín tuñí tuañgor óiba de no, tuáñr community tuañgor óiye de. Tuñí fucá ala elómdar óiyo de no, tuáñr community elómdar óiye de, yián báfi rakíba. Kiyólla tuñí community ttu ezzon. Ehótolla. Fucá loiyóre, elóm loiyóre, e fuain sáin loiyóre tuáñr family re tuñí mozbut banaibálla, strong banaibálla tuñí ki goró? Kucíc goró. Yar baade ze ziyót asó farot óti gele, hás gorí Europe, America, Canada, Australia foóñicce de manúic ókkol, Turkir mazé foóñicce de manúic ókkol, ekkán ekkán community center bano. Tuáñra háwar uore uri uri no táikko. Community center ekkán banaile, iyór mazé tuáñr kodom rakí faribá, tuáñr decóitta báiyaindor hóbor rakí faribá, decóitta báiyaindore mozbut goríbolla idea di faribá. Ítarare e community re eslah goríbolla kucíc gorí faribá. Tuáñrar ikká zaiyóre decór bútore ini refugee camp ot asé de ini tuáñrattu saiyóre faida goríbo, endilla gorí faribá. Ekkán ekkán beggúne community center banaibálla buli kucíc goríba. Yián añár wosiyot. Community center bananor baade afosor moidde ektelaf, firkabondi ziín asé, iínore hótom goríbolla tuáñra kucíc ókkol goríba. Endilla gorí zudi se tuáñra zod óti gele, ar tuáñra zei zagar mazé zai foóñicco, ei zagar oinno oinno koum ókkol asé, tarár loi beci taallukore beci goríbolla kucíc goríba. Relationship beci goríbolla kucíc goríba. Kiyólla tuáñrttu ekdin laibo ítarare. Aziya no háli, tuñí ekdin abar Mokka Córif zaile, ei somot tuáñrttu ítarare laibo, ítarar awasor zorurot óibo. Etolla tuáñra ítarar loi relationship ore strong goríbolla buliyóre kucíc goró. Tuáñr kodomore mozbut goró. Iín gorí faribálla ekkán ekkán community center ó zaga zaga bañdó. Tuáñr family re mal loiyóre, fucá loiyóre mozbut goró. Tuáñr fuain sáindore, tuáñr fuain sáindore tuñí Arkanor hotá hoó, Arkanor ferecanir hotá tarár demagor mazé zinda rakíbolla buliyóre kucíc goró. Fuain iín ekdin dhoóñr óile Arkanor hotá hoóibo, Arkanolla matibó, Arkanor torfóttu defense goríbo, manúicor peaceful life olla buliyóre añçibó. Añí baçir mazé ei message cán onoráre dibálla buliyóre kucíc goijjí aziya. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor háyator bútore beca beci ibrotnak jinis ókkol asé, loito saile loi farir, iín dino añárálla buliyóre duniyaiyó. Añára zudi se iín loiyóre amol gorí dite gile, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam zudi se 8 bosór baade abar Mokka zaiyóre Mokkare azad gorí faijje dite gile, tóile añára 8 bosóror zagar mazé 16 bosór loilam, eddúr óibo deri, ekka beci óibo deri. Lekin Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam beci hom, ekela accíl, fuañre beci hom sahaba accíl, aziya añára 3 million así hom mazé. Nizoré nize Rohingya koum ókkol sóço no buijjó. Zetará belainna fori roiye ítarare lainot aníballa kucíc goró, lekin fottí zone huciyar ó, demagore ham do. Nizoré nize strong goríballa kucíc goró. Nize komzur tái zaile goi honódin arek zonor acá gorá zai no fare. Arek zone honódin tuáñre cóktiyala banaibó hoddin no de hotá. Toi nize cóktiyala cúru goríballa buliyóre añí hoilam de wosiyot iín mozin solot óite gile añí acá gorí añárar community strong táibo. Kissú thaim baade aste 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 nize Mokka Córif zaibálla buliyóre, Mokka Córif mani añára Arkan hoiddé riya, te abar ar level no buziba. Añárálla buli Mokka Córif yián, añárálla buli Arkan yián, añárálla buli Mokka Córif. En buza foribo. Ei zaga yiánor moidde arekbar zaibálla buliyóre añáre, onoráre, beggúnore toufik douk. Añár bar bar hotá ókkol aibó de yián ekkána gorí bála gorí fúniba, amol goríballa kucíc goríba. Allah zudi se nosibot raikké dite gile, endilla ekkán din onnan hono beci dure no óit fare. On añára tuáñrar hátot. Añára zeilla soillúm, solaiyúm, kucíc goijjúm, endilla ói zaibó. Kucíc gorát táko bái ókkol, nizor community re strong gorát táko. Idea faro share goró, ham faro gorí do, organization ókkol banai banaiyóre ekela ekela zeéngorí faro eéngorí. Eddúr hoiyóre añí bidai loir. New Year moidde duniyar kúci ze zendilla goríbo gorók, añáráttu noiya future ekkán faibálla buliyóre plan gorí faron, yiáno ekkán aziya New Year mokar moidde baha gorí de hotá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.